Christ used the image of the vine to describe what he is doing for his people. He said, "I am the vine, you are the branches, and apart from me you can do nothing." La Trinidad Community of Believers envisions to make disciples among the Kinkana'a people coming from the provinces of Benguet, La Union, Mountain Province and beyond. To embody the message of the gospel, we inspire people to grow in Christ and lead others to him. In Christ we grow, to Christ we lead. Promise I'll stay.
favor and providence flow. I know I feel to be emptied again. The seed I've received I will sow. May tagsapat ako amin. Dukatanta ko din Biblia ako sin umuna ay libron di Tesalonica Kapitulo 4 manlugisin versikulo 9 hingga 18. Ananas na mong maipanggap pa'y sinlayad yu sin ibayo ay mamati. Bagamot di masapula isulat mi unda kayo. Tanang gainit duan Diyos ta kayo. At siyamot kay mandi inya at yu sin amin ay aagita ko sin intiro ay probinsyan di Macedonia. Iso nga pagbagaan mi anggoy sida kayo tataptapyan yu at pay. Agpus abo mo ipapakat yu di kabailan yu ay mauulnos ya di kayo makibibiyang sin amagan di gagait yu. Mo adi at man gagat kayo ay manublata sa iwaday kataguan yu. Ya siyamot laang din intugon mi anda kayo at idi. Tasan tan mo siya'y ugali yu di, respetoon di adi mamati da kayo, yan adi masapula ay mankadaw kayo sa kasapulan yu. Aagi, wada at pa'y di ipaamumi anda kayo, tadadlon yun maawatan di maipanggap sin mamati ay natoy. Tasay man, adi man sakit din namnam yu ay kaman din ipugaw ay iwad namnaman na. Pati unta ko ay natoy, yakasin natago si Jesus. At sayga po na ay pati unta ko abo ay kasin taguan Diyos din natoy ay mamati unsi siya at ipakuyog na unsi siya sin kasinan umalian. Naay diin paamon apo Jesus unta kami ay maipanggap sin umalian na ay sana. Bumabas si siya ay mapudlangit ay mangibugaw sin bilin duan abon man kalidin kangatuan ay anghel yamad ngo abo din bungog ditang guyog on Diyos. Ngamdat ako ay si bibiyag payla ang sinagaw ay doy. Adit akon ununaan din namati ay natoy ay mga bato na po Jesus. Muadi at kasindan matago agano. Asit ako amin man mabigla ay maikayang ay mga baton si siya sin libuo. At manlugis di, magitoot ako sin kadana ayong anggana. Siya na nga rod di ipanamnam tako, siniibat ako, ay mangliwliwaan daida. Matay agaw tako amin, sapay kumata uresin sangsangon tako'y pandemic ay nay, at mailat ako lata din kinasigad ako Diyosin, piyak tako. Numaga kasin di kataguan di matay, sinisilbi na din sigad ya layad am amagan tako sinibata ko ay ipugaw si mauday agaw. Sinisilbi na. Lalo ko dahil ilahat ako muna sin umunaya Korento, Kapitulo 15, versikulo 12, ingana sin 19. Kananas na, musay kas kasabami nga rod, ay kasin tinagon Diyos si Kristo, apay nga kanan di udum unda kayo ang maga kasin. Kananas na, musay kas kasabami nga rod ay kasin tinagon Diyos si Kristo, apay nga kanan di udum unda kayo on maga di kasin kataguan di natay. Mututuwa ay adi kasin matago di natay, laydun ay kaliyon ay adi kasin natago si Kristo. At mu adi kasin natago si Kristo, magay silbin di kaskasabami, ya magaaboy silbin di pamatiyo. Bakon ang gay ni di muadi at maamuan abo ay utek di ibagbagami ay maipanggap on Diyos. Tan in panuknuk mi ay tinago na kasin si Kristo.
Ngemutot uwa ay adi na kasin taguan dinatoy. Bakon na buntot uwa ay tinago na si Kristo. At mu adi na tinago si Kristo, magapulos di silbin di pamatiyo, yaduda di basbasulyo. At siya abo ay din namati on Kristo ay natunatoy, adi da nga rod na isalakan, mu adi at nalitaw da. Mutot uwa da na, ya di namnamaon tako bugaw on Kristo at manpatinggasin biag takos ng daga at anggoy, maga di mas kasasag-ang ay ipugaw, mu adi si datako. Gaputa at uwa ay natago kasin si Kristo. Sino ay klasin nga ro di kabibiyag, biyag tako udwani. Dinadanon tako udwanit may panggap sin layad ya namnama. Yan ituloy tako din series tako sin Thessalonica, particular sin Unay Thessalonica, chapter 4, verse 9 to 18. Yan laydak ay nay din kang ronan ay namnamun tako sin adal tako udwani. Kanas na, manasilayat tako, tanwaday namnamat tako. Manasilayat tako, tanwaday namnama tako. Din sa lutsud sina at sinay, into iyat ay mangipailas layad. Din umuna ay kailan di layad at siya na. Mataptapyan kuma din iyat ay mangipailas layad, sinib ay mamati. Dubliak, mataptapyan kuma din iyat ay mangipailas layad, sinib ay mamati. Sinadal tako sinapalabas ay Domingo, dadlon binagbagaan Pablo, din gimong di mamati ay manbiyag da kumas na santuan. Uno, nalinisin kabibiyag da niya. Babaon sin adida mga amagan, sin kadudugis ay kabibiyag. Very particular si di may panggap sin sexual life niya. Ay din kadudugis sin pangilan Apo Diyos at siya din na panratsakan di ipugaw. Yan sinapalabas mo lang inadal tako may panggap din in parit Apostol Pablo ay amagon. Yan udwani at mayat ay ilaan tako din mayat ay amagon tako. So nga mo napalabas ay Domingo at din iparit adi maibagay ay kabibiyag tako as usay na santuan ay ipugaw Apo Diyos. Yan udwani adalan tako nga rod abo, sunod din mayat ay amagan tako ay maibagay as usay na santuan ay pugaw an Apo Diyos. At mailat takos na sina versikulo 9 ingana 12. Nuwari Bibliayo pakibukat yukod sin versikulo 9 ingana 12. Kananas na mumay panggapay sin layadyo sin ipayo ay mamati. Magamat ti masapul ay isulat mi unda kayo, tan ingay inituan Diyos da kayo. At siyamat kayman din inyatyo sin amin ag itako, sin intero ay probinsya di Macedonia. Isu nga, bagbagan mi anggoy sida kayo, taptapian nyo at pay. Maila takos na ay na din sulat Pablo sin gimong di mamati at Thessalonica yan kinomendara na si daida niya, inituk na din mayat ay amaganda. Yan muwaday oras tako at mabalin na mailat ako din sigad ay amaganda. Example din
mabasa sin may kadwa Korento kapitulo 8 bersikulo 1 hingga 5 ay mailasi din layada sin gimong di mamati babaon sin iyatan ng sakripisyo ay man idawat para sin kasapulan din ipada ay mamati. Yan maila takos na ay din usay kailan di yata mang paila sila at waday idawat. Bakon man pilak mabalan oras mabalin ay concern sin ay mamati kamana din niya at din inbilin Pablo na numan pa kanana sin gimong di mamati an amagan dat di inbagan Pablo ay matap-tapyan pay kuma uno sumigsikat pay kuma uno maad-ado pay kuma di amagan da ay sigat ay say iyat da mang pailasin layad da. So nga maila takos na din iyat da mang pailasin layad sinip ay mamati at waday mailasin iyat ay mailasin iyat ako ay manidawat. May labos na ay din iyat ay mang pailasin layad sinip ay mamati at sin iyat ay mang asikaso sin awak mismo. Maila takos na sin verse 11 ya 12 basahan tako kananas na agpus abo mo ipapakat yu di kabaulan yu ay mauulnos. Yan adi kayo makibibiyang sin amagan di gagait yu. Mo adi at mangagat kayo ay manubla tasay waday kataguan yu ay siyamot lang din intugon mi anda kayo at idi. Verse 12. Tan musay ugali yu di respetuon din adi mamati sida kayo. Yen adi masapul ay mankudaw kayos kasapulan yu. May latakos na ay diniyat abuhay mang paila sin layat sin ay mamati at man-focus tako sin importante amagan tako. Ang kananas diyan, adi takoon makibibiyang uno istulbuan din atako ay mamati. Kasano yung mangyari di kanak man no makibiyang tako sin biyag di ay mamati. Ngan may panggap sin iyat sin ubla uno may panggap sin kataguan ibagpagan Pablo na may kumano visit ako po may panggap sin iyat tako ay manubla para sin kataguan tako. Yan numabalin inya kat adit ako kumaon pabigat ay kananda. Inya numan pay nuwari maligatan at siyempre tulungan tako si Daida. Mantinulong tako. Mantinulong tako nuwaday maligatan. Ngam din lay din na ibagbagas na at din bakon ko man maibagay ay datako ay mamati at manbulbulakbul tako. Yan siyempre din ugali din manbulbulakbul at isturbuan da din ipugaw. Sa ugali mo bulbulakpul at panis istoryahan da din ipugaw. Nya at adit no usata ko ay mamati as usay mamati adi on maibagay ay manbulbulakpul tako yan panis istoryahan tako din biag di udo maipugaw panis istoryahan tako din ublada uno say amagan tako ay mandildilaw Daida. Kana din usay udo may maobserbar takos na at kanan Pablo on manublada kuma nya manublada din ublay na at labor nya yan sin kultura idi din labor works at usay nababade ubla nga sin Christianity uno sin Hudyo madayaw di ay ubla. Madayaw din man ubla ka tawaday kataguan. So nga naman tako nga uray mo suno ay klase di ubla ay naitalap on datako nulakit ti
umanay ay sa kataguan tako at madayaw di sin pangilan Apo Diyos. So nga rod, as usay gimong mamati no may panggap is na social concern kumada tako ay mamatit adi tako kumaan pabigat sin community nya. At warin bagan Pablos di ay mo ipaila tako din layad tako sin iba tako ay mamati ya mataptap yan din yat tako mangipaila sin matay ugali tako ya doon takon aywanan din pamilya tako iamag tako din ublata ko kanan din Biblia en respetuan din adi mamati si data ko. Wala nang ibagay kananas na an amo kay ding dingot ako na yang kanan wala nang wani an honor is given but respect is earned. Laida na ibagas na an mo I think sinudo may pugaw at respetuan da din Christianity niya. Wala pa ng respeto sin Christianity. It took for a while ay din usay Kristiyano at madayaw siya insigon sin mayat ay ugali na. As parigan, bigbigan tako din sa di usa ay mayor tan na isa siya ay mayor at dayawon tako siya. Yan din respeto at depende sin mayat ay iyat na ay mangi panguis nan ili. Tanuray mo mayor siya, yan lawlawadin ang amaga na. I think din respeto at questionable di siya. Iso nga rod, siya matlang ang datako kumaay mamati. Bakan umanay, bagbagat akong we are Christian niya. But instead, ure mo adit ako mangkalkali, ng bugaw sin mayat ang amagan tako. Bugaw sin iyat ako magpapaila sin layat ako sin ibata ko yung mamati. Bugaw sin iyat ako yung ayuan sin awat ko, sin pamilyata ko. Ya, din iyat ako yung mangagat ay manubla. Respetuan di adi mamati si data ko. Yan na numabalin ko makat ipapatit ako ay amagan di bakon gaputap no ipailat ako ay adi gaputa manuptup sinyat ako ay may salakan niya mo adi at ipapatit ako ay mangayuan sin testimony tako tanamnam naman tako din adi mamati ay ilandan kabibiyag tako at mamati da ako abo siya. So nga rod, importante ay waday mayata ka istoryahan tako ay mamati. So nga mo, importante di at ipakat ako kuma ay mangbantay sin biyag tako. Tasay kanakot kawayan mo ilan di adi mamati din biyag tako at maawis da yan mamati da abo. So nga siguro din practical application na din nadal tako ay na at hindi ako yung mangpaila sin lahat ako sinipata ko yung mamati. At number one, mayat ko maabu ay at least waday amut ako, musunod yung kasasad di ata ko yung mamati. Mayat ay iwasan tako ay makibibiyang, uno mandildilaw, sinbiyag di udom ay ipugaw. We are promoter of what is good kuma niya. Datako kuma din nalakay mang appreciate sin sigad ay amagan di ipata ko ay ipugaw. Yan usabot i-priority tako ay wada kumadi ublata ko. Wada kumadi panbisiyan tako. Tan mo manbulbulak tako gandat na ay tinamamagan di man bulbulak po lay ipugaw at mandildilaw panisistoryan din biyag di udom ay ipugaw at bakon maibagay di sin biyag di usay mamati siya. So nga hidoy taulian tako din kangrunan ay adal tako duani at man asilayat tako tanwaday namnamat ako.
Iyan din muna kailan iyat ako mangpaila sila at ako simpata ko ay mamati at mataptapian puma din iyat ako ay mangpailas laya sinipa ay mamati. May kadwa at man asiliw-liwat ako maibasar sinamnaman tako ay umali kasin si Kristo. Man asiliw-liwat ako maibasar sinamnaman tako ay umali kasin si Kristo. Partin din biag di mamati ay way dumteng ay ligat. Karkaron waday namatayan. Waday una musidat ako. Yan, kaman din inaral tako sin napalabas ay Domingo, napalpalabas, may panggap sin lamentation at inaral tako siya, makiladingit ako kumasin, manladladingit. At mayat di. Inya, ngam, wada kumadi nan dumaana din iyat ako ay manladingit, sin iyat di adi mamati ay manladingit. Isu nga baken ibagbagan Pablo sina ay adit ako manladingit. Manladingit ako. Ngam maibasar met lang ko masin namnamaan tako. Nya no waday minatayan sin kadaan tako mayatan ibagbagan di ipugaw ay awniot ilang da kasin din una ay pugaw ay una ay natay at lain na ibagaan din liwliwa at tatuwa ay din liwliwa at maibasar sin namnama ay manasiila dakasin nya at kaman natural di ngam din problema ay din namnama ayan at para sin namin ay ipugaw o para sin namin ay natay sino ibasaran di ipugaw ay mangwani awniot ilaan da kasin din ibada ay natay. So nga rod, data ko ay mamati, mayat ay tao-taulian na tan tumatang sinbiag tako uno every time ay amit ako sinlamay uno waday matoy sin kapamilya tako kanahin ay may panumnum undat ako din may panggap sin life after death niya. At mo undat ako ay mamati mo dumatang di ay tempo at naman num tako yan tako din bagan apo Diyos may panggap sin na ay banag at maragsakan tako tan kanan tako ay mangwanian uray mo matuyak amok pay dudan tan si apo Diyos mo din ng ikari ay gaputan natago kasin si Kristo at awniat matago kasin yan din nakapsat ko ay nang una ay namati at awniat ilak sida-ida nya yan ilat ako na din yat Pablo ay nangiisuplikar sina siya. Okay, trisibaw. Kananas na agi wada et pay di ipaamumi unda kayo ta dadlon yun maawatan di may panggap sin mamati ay natay. Tasay adi man sakit dinamnam yo ay kaman din ipugaw ay iwad di namnama da. Pati ang tako ay natay yakasin natago si Jesus. At say gapuna ay pati ang tako abo ay kasin taguan Diyos tinatay ay mamati unsi siya at ipakuyog na unsi siya din kasinan umalian. Isunga rod undat ako ay mamati sigurado na. Sigurado na tan usa ay inkarin apo Diyos undat ako amin ay mamati unsi siya at ayaga na sida-ida sin panturayana. Yan para sin adi mamati mabalin ba ay ibagada na? Mo obserbaron tako din ay
Am umenta ko ay lamay. Yan nalaka ibagbagada ay mangliwliwa sin namatayan awniyat ilaan da din mun una ay natay at mayatin yat damang comfort. At totoo ang amin ay very comforting din uray mo natay din ipugaw at awnin tot ilang ako sida idakasin. That's very comforting. Din sa lutsud nga lang sidi at ay sigurado ba? Yan kasin parang data ko ay mamati at sigurado di. Ay siya. At na din basaran tako inbagan Pablo ay inbagan matlang Apo Hesus Kristo ay dinamnaman tako ay nay at dadlon tatawa. Kananas na in verse 15. Naidin pa mun Apo Jesus unda kami ay maipanggap sin umalia na ay sana. Bumabasi siya ay mapud langit ay mangibugaw sin bilin duan abon man kalilin kang atuan ay anghel ya madnge abo din bungog di tangguyob an Dios. Verse 17. Ngam datako ay si bibiyag pailaang sin agaw ay doy adit ako ununaan din mamati ay natay ay mangabat on Apo Jesus. Muadit kasindan matago agano. Asit ako amin mabigla ay maikayang at ay mangabat on si siya sinlibuo. At manlugis di makitutot ako singkad ana si Gana. Lada ka i-share ko din na graph anay ay amono maila tako na ngam na din usay kaman on summary din future things niya no din may panggap din umali ay tempo nay nya amono maila tako na at sina din ibagbagan Pablos na at maipanggap sin kasin umalian Hesus Kristo ang kanan di theologian on rapture nga si Hesus Kristo at bumaba kasin nga manpatingga at sin libuo. Yan na din tempo tako duane sin kanan tako on church age nya sin church age anay manipod sin kayangan Hesus Kristo od langit na din tempo tako udwani. Na din tempo tako udwani. Yan din amin ay natnatay sin tempo tako udwani. Yan mo duda ay matmatago ta kaya nung umali kasin si Hesus Kristo. At lay din na ibagbagan Pablo sina ay din amin ay namati manipod sin ng taulian Hesus Kristo od langit at matago da agano. Yan no matago da asit ako pa'y mangigiddan amin ay apten si Hesus Kristo sin libu. Yan no makdeng di at siya di ay makitutot ako siya si Gana. Nya, iso nga rod no tatuwa na ay ingkarin Apo Hesus Kristo on datako din inbagan Pablo nga rod ay response tako kumasina gaputawada na ay namnamaon tako siya na nga rod di ipanumnum tako sinipata ko ay mangliwliwa on daida lay din na ibaga ay mo waday namatayan ipata ko mamati at istoryang tako na din may panggapon Hesus Kristo ay nay tansya na din basaran di namnamaan tako ay awninto at apten tako si Hesus Kristo. Yan uray mo wada ipata ko ay natay at awninto at ilaan tako sida ida kasin. Iso nga rod din usay maawatan tako nga rod kumasi na may panggap mo
panggap sinay ay umalian Hesu Kristo kuma at siya na nyata na mamisan no obserbaran tako din ipugaw udwan at interesado da may panggap sin rapture, may panggap sin future things nga adidan ililaan ay parang datako ay mamati at siya na din mangidawa si liwliwa. So nga din panakawat tako may panggap sin kasin malian Hesu Kristo at mangidawat si liwliwa kumain niya. Bakang tasay pa ugyatan tako din ipugaw. At na ilang tako ngamin din udom at kama din timpo dwani waday kanadang conspiracy theory, waday gingginal, waday kama si mabugod ni Beirut, Lebanon, dinay pandemic ay na way gubat kama na diet ibagbagan din Biblia ay mapasamak na yan sa senyales sin umadani ay umalian Hesu Kristo. Parang data ko ay mamati at mang-encourage, mangliliwa ko data ko. And we are looking forward to that event. Yan, bakon adalon tako na tapno paugyatan tako din iipugaw. Ay siya. So nga rod, mayat nga rod ay kasin tan data ko ay kang kanay at ay importante ang data ko din amin makilamlamay. Amin tumulong sin namatayan. Nga data ko ay mamati. Every time ay wada din kamana danay dumateng sin biyag tako, sin pamilya tako, uno sin gagayim tako at it remind us nga awninto at ilahan tako si Apo Diyos. Nga din biyag tako at bakon lang man patingga is nan labaw di daga. Muadi at wada din maspay may mayat ay biyag ayon sa saganan Apo Diyos para data ko. Tan mo ilan tako totoo ngagpaisudin kabibiyag takos nan labaw di daga pagligat namin. Wada maintenance ako ay agas. Way sakit ay lakamon tako at maminsan at ayo mabay tako bugosin nan kinalasa ay ligat ay lakamon tako. Ngam aminda na at mangiturong sinumnum tako ay danay ligat lakamon tako nan labaw di daga at wada patinggana. Na temporary dana at din what is eternal is being in the presence of God. Tan munam naman tako sin tunggal pamunpon bakon takon wat amagan na ay panang respeto ngamin sin pamilya di namatayan muada to sa ay wagas na ay mangipalagip ya mangipanumnum unda tako sin dadlon naman tako ay awninto at ilaan tako si Hesu Kristo manto tako singkad ana si ingana. At mo ilaan tako din inadal tako dwani niya at kanan takoon man asilayat tako tan waday namat ako. Yan waday inadal tako ay duwa kailan iyat aming paila silayat tako sinipa ay mamati. Umuna at mataptapyan kumadin iyat ay mangipailas layat sinipa ay mamati. Mabalin ay obvious undat tako na niya. Din iyat ay mangpaila sin layat sin ay mamati. Ngam din saludsod sinat ay mataptap yan. Weno mababaw. Yan din may kadwa at kanan takoon man asiliw-liwat ako may basar sinamnaman tako ay umali kasin si Kristo. Man asiliw-liwat ako may basar sinamnaman tako ay umali kasin si Kristo. Tanay ngamin nya dinlayad at sa kamayatan ay ugali ay napon Apo Diyos. So nga importante nga rod ay siya din maiila sinbiyag di mamati as usay kailan di nalintag ay kabibiyag ay panlaydan Apo Diyos. Usaboy maawatan tako at kaputan natago si Hesu Kristo uno waday Diyos tako ay matmatago.
waday kataguan tako kasin. Uray mo, wadan tempo ay nito matay tako. Siya. Isu nga rod, amin am amagan tako udwani at waday silbina. Tay maila din banul na sinkasin umalian Jesus. Lay din na ibaga, din am amagan tako udwani at waday meaning na. Waday banul na. Din gapuna, marod ay ipailat ako din, layat ako sinipat ako ay mamati, at manbugawtan man asiilat ako kasi daya. Siya, mo ilat ako din, inaral ako sinapalabas ay agaw. Kanan apo Diyos, kanan Apostol Pablo on nalintag o nasantuan kumadin kabibiyag tako. Tasay sinod din maibagay ay kabibiyag di sana santuan ay ipugaw apo Diyos at umuna at adit ako amagan din kadudugis ay sa din panratsakan di ipugaw. May kadwa at ipapatit ako mataptapyan din siguro amagan tako kuma. Ya maipaila kuma din lahat ako sinibata ko ay mamati. Yan, nadita ko linglingan nga tinaminem amagan tako ay na ipagpagaput ako ay nito at ilawan tako si Apo Diyos. Tan siya din na mangilawan tako sin banul din amagan tako. Siya, mangkararag tako. Apo Diyos ay amami manyaman kami sin namnamaon mi ay nay. Tan ingkatatuan na at adi kami may kari. Sa inkarim parang da kami nga nito ilaan mi sika. Pugotan sika at nimalis ng labaw din naga natay ngam sa may katoy agaw at natago kakasin. Yan bugaw si di at siya lang din mapasamak uno basaran di nito mapasamak abuon da kami ay mamati. So nga din kararag mi Apo Diyos sapay kumata din biag tatuway na at mausar ay mangamag si sigad ay maibagay sin panlaydam. Tanong mabalin ko at tin sigad am amagan mi uno din layad mi sidip ame ay mamati at matap-tapian ko kararag mi Apo Diyos ay badangam da kami ay iligat din kadudugis ay kabibiyag. Ta masukatan si mayat na nalinis ay kabibiyag. At salamat Apo Diyos tanwada din Espiritu may bumadang unda kami. Tan isnan labaw di daga ay panbibiyaga mi duani. At ado di kasangsangawan mi. Ado di kasulsulisugan mi. Ngam salamat Apo Diyos tan posible ay din biyag ay nay ay talak munda kami at maikari ay nasantuan bugotan wada ka babon din espiritu ay bumadbadang ay mantutuon da kami. So nga si Kaapo Diyos mapadayawan at nay din iyaman niya kararag mi sin ngadan Hesus Kristo Apo mi. Amen. Madayo sa Apo Diyos.